Hi, Kibo! Hi, Kibo! Hi, Kevin! Kevin! Tito! Tito! Asa yung iba? Soyon! Hi, Dong! God, ang gwapo ni Dongo. Ba't sila Sander? Ba't sila Sander? Asa sila Sander? Ba't wala pa sila? Wala na ba sila Sander? Hindi. Ayan pa oh. I-post ko na. Ang tagal naman. Ay, si manager yung oh. Hindi naman eh. Grabe. Ang puti ni Kevin. Behave lang. Behave lang naman kami kuya.